Swastiastu. Atur titiang. Inggih Aratu para pamiarsa sareng sami. Sadurung titiang lantur pacang ngaturang ayah gita santi puniki, lugrayang dumun ngaturang pangastungkara malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Ring pamiarsa sami. Pamekas ring Ratu para pamiarsa sané sampun ledang mirengang ring galah sané mangkin. Titiang jatma lintang tambah. Pinih ajeng aturang titiang indik kawéntenan sikian titiang sayuwakti. Jatma tambet, jatma belog mapunya sayuwakti ring pasikian titiang. Mala tenunasang ring Sang Wiku. Nika mawinan titiang nénten surut-surut, pacang nglungsur pawarah-warah, nglungsur pawisik ring Iratu sané sampun pascat, sané sampun wikan maraga wiku. Pastika wénten kirang. Ring galah sané mangkin titiang nurunang sikian, malajah gita santi sayuwakti, pastika sampun wénten sané nénten manut, wénten sané kirang. Sané yukti titiang nunas sinampura. Nika mawinan pastika sampun wénten sané kirang, cutet titiang nglungsur sinampura, nglungsur pamaripurna ring Ratu sareng sami. Mangkin titiang mangaturang. Inggih. Malih titiang pacang nglanturang matur ring Ratu Ida Dané sareng sami. Pari indik srana geni. Sané pacang ngaturang titiang boya wénten tios, parindikan srana geniné sayuwakti. Cihna geni nyaksiang. Srana geniné punika wantah pinaka upasaksi, dados upasaksi nyaksiang Iratu ritatkala ngamargiang yadnya iriki ring jagaté. Tur leda malkalebo. Taler wénten kautaman geniné punika prasida nglebur, prasida ngeseng sahananing mala ring jagaté. Mangastawa asep makta. Napi malih Ratu pacang mangastawa ngawéntenang yadnya, ngawéntenang upasaksi, pastika taler mamuatan sané maasta geni sinalih tunggil, indik punika cihnannyané wantah asep utawi dupa. Saking gumi pacang nyujur sunya loka. Sapunika taler ritatkala Ratu pacang ngastawa nyujur-nyujur sané mawasta jagat sunya punika. Kalanturang indik sekar Inggih, malih titiang pacang nglanturang, ngaturang indik sarana pangubakti punika sinalih tunggil, inggih punika wantah sekar. Sané anggén mangubakti. Sekaré punika wantah mabuat pisan anggén Ratu sarana ngaturang sembah pangubakti ring Ida Sang Hyang Widi. Nyapa tamu miwah duka. Taler sekaré punika kanggén nyapa tamu, lan taler anggén duka iriki ring jagat Bali. Kembang cuntaka tulut nyuh. Indik warnan sekar sayuwakti warna-warni, taler indik wastanipun sakéwanten sekaré sané cuntaka ten dados anggén punika wantah sekar tulut nyuh. Sekar simbol kasucian. Duaning sarana sekaré punika wantah kaanggén simbol, iriki ring jagaté simbol kasucian sayuwakti. Warna-warni maka simbol para déwa. Indik warna-warnin sekaré sayuwakti wantah kaanggén simbol para déwa iriki ring jagaté. Niki wénten patiwimba. Sané mangkin aturang titiang wénten sakadi sesuluh utawi pertiwimba. Anak putra tigang diri. Suka dukané sayuwakti masanding iriki ring jagaté, wénten anak manyama ajaka tetelu, buka tetelu ipun buta tan nyingakin sayuwakti. Meladuning goban gajah. Sakéwanten ipun lut meled nawang, kakénkén goban gajahé, marupa apa gajahé, sakadi manghayal ipun ring kenehnyané. Ené siki menghadap iko. Bareng-bareng ipun majalan ajaka tetelu, ngalih ipun I Gajah. Sinalih tunggil nyamanipune ngadap ikuh ipun I Gajah. Raris ngucap goban gajah. Risampune ngusud ikuh I Gajahe punika, raris ngucap ipun kén nyaman, "Yén cara tiang goban gajahe kekene, suba cara ikuh ini." Kéto pasaut nyamanipun. Sampun pasti marupa pecut kucapan. Sampun mastiang ipun goban gajahe marupa pecut sane kausud olih ipun.